السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frères en islam et sœurs en islam, tout grandeur et remerciement appartient à Allah subhanahu wa ta'ala, celui qui par sa faveur et sa permission, li pe permet nou pou ena, en ce moment-ci, une série d'explications dan Masjid Aisha de Quinze Cantons, une série d'explications en huit sessions lor enn tem extrêmement important pour chaque musulman dan so lavi, sirtou si li minn ki li enn disip de Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Haq, drwa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lor enn individi mizilman. Sa se nou tem de nou explikasion. E sa explikasion la, an verite, li pe tom extrememan inportan, preske mem mo kapav dir obligatwar, sirtou dan enn lepok kot, kouma nou pe trouve, avan nou dir bann non-mizilman, nou dir bann mizilman mem, ki kantite bann mousalman mem, bann detanter de la ilaha illallah, bann ki finn amenn iman, bann ki finn lir kalima, bann ki finn aksepte ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li enn anvwaye d'Allah subhanahu wa ta'ala, li le dernie profet. Me selman, dan nou lavi, dan nou konportman, dan nou konsepsion, kan nou esey poz kestion, ki valer nou donn sa profet la? Ki kantite haq sa profet la nou pe donn li, nou pe akonplir? E si sa li le sor de bann ki ena amenn iman, bann frer e bann ser, nou pa pou kapav atann lekontrer de bann ki pa'nn amenn iman. Kan azordi mo pou trouv, anmemtan, mo pe gagn lokazion pou mo dir, pou mo pas enn mesaz. Kan ou trouv bann detanter, hein, du média, ena enn website ki koni aktielman dan lemond de bann zenn ki apel Facebook. Apar so bann fitna ki li pe fer, apar so bann fitna ki li pe fer, la dernieman, Facebook finn organiz enn konpetision. Linn organiz enn konpetision kot finn invit bann artis internasional pou fer karikatir lor le profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. E 12 000 artis, valer di zour, 12 000 artis inn reponn lapel. Internasional. 12 000 artis inn reponn lapel o nivo internasional pou partisip dan enn karikatir lor le profet de Lislam. Me ki pou fer nou konpran ki apel enn karikatir lor le profet de Lislam, se sa bann konesans ki nou pou serse dan sa wit sesion. Ki pou fer sa zenes mousalman la kone Kisannla sa Muhammadur Rasulullah? Kisannla pou twa sa? Avek ki lizie to bizin get li? Kouma to bizin konsider li? Ziska ki limit? Ziska ki pwin? Ziska ki li pli, to bizin kontan li mem pli, plis ki to prop lavi? Ki kiksoz pou fer mwa rekonet sa? Ki kiksoz pou fer mwa viv sa? Se sa, sa bann konesans ki nou pe vinn serse, vedir dan sa bann sesion la, bann frer. Alor, e, alhamdulillah, alor, mo sezi lokazion osi pou ki, mo dir, ki Allah subhanahu wa ta'ala li rekonpans tout un chacun ki enn mwayin direk oubien indirek dan lorganizasion de sa sesion la, e an partikilie la direksion du masjid. Nou priorite, alhamdulillah, e nou pe fer de nou priorite dan masjid isi, se ledikasion de bann dimoun. Alor, nou fer enn lapel presan, nou fer enn lapel presan avek nou bann frer, avek bann papa, avek bann mama, avek bann paran ki prezan. Si zordi ou enn papa, ou vinn tousel, alor mo fer enn lapel presan avek ou. Get sa ti garson ki akote ou la, ou si enn tigit. Get sa tifi ki akote ou la, ou si enn tigit. Li pa sifi ki ou tousel ou konn valer Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Eski ou pa ti kontan ki ou ena enn garson ki konn fer ta'zim Rasulullah, ki konn donn Rasulullah so haq, ki konn, eski ou pa ti kontan ki ou ena enn tifi ki li osi li konn valer Rasulullah? Donk, alor, nou fer enn lapel avek ou. Sa bann sesion la, li bann sesion pirman edikativ, alor li la. Donk, profite le maximum avek li e profite, fer ou fami osi profite avek li. Vedir, lobzektif deryer la, se ledikasion e de nou bann frer e de nou bann ser. Tousala deryer, tousala ki nou pe rode, nou pe rod parfer nou lavi pou gagn e enn plas dan Allah subhanahu wa ta'ala so jannah. Alor, e sa kour la, sa bann sesion la, li enn sesion ouver pou bann musalli, boukou bann frer, alor zot pou profite zis par ekoute, me bann zenn sirtou ki la, mem osi bann adilt, om ou dam, alafin de sa kour la, alafin de sa wit sesion la, donk, nou anvi ki sertin parmi zot, zot pa zis vinn ekoute, nou anvi ki zot vinn aprann. Nou anvi ki zot vinn aprann, zot vinn retenir kiksoz. Alor, alafin de sa kour la, inshallah, donk nou pou ena enn zanr de quiz. Tou bann ki anvi partisip ladan, donk alor, de le debi, zot fini fer nou kone, inshallah, zot anrezistre zot nom, nou dir bien, pa li ouver, bann frer ki pe ekoute, ki pe profite zis par ekoute, alhamdulillah, e, me bann zenn ki trouve ki zot kapav, vedir, alafin di kour, nou pou ena enn quiz, alor zot kapav, pou sa, se pou motiv zot pou aprann sertin bann kiksoz. Donk, alor, zot zwenn nou e zot donn nou zot nom pou ki, inshallah, nou kapav fini koumans prepar sa, e, vedir, sa, e, sesion la, e nou pou rezerv li, vedir, apre nou wit sesion, lerla nou pou ena enn sesion spesial, kot, vedir, lerla nou pou ena sa, e sa sesion de quiz la. Donk, bann ki interese, kote zom oubien kote madam, vedir, zot donn zot nom, inshallah, zot fer kone, afin ki nou kapav pran le dispozision pou prepare. Alor, toutswit, mo pas laparol a frer Hassan. Pou zordi, nou tem, inshallah, nou program pa pou depas 1 er tan, otan ki posib, avan 1 er tan, alor, nou pou esey terminn nou program, e nou tem pou azordi, se iman lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kouma amenn iman lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.